Iago, gwas Duw ar arglwydd Iesu Grist at y deuddeg llwyth sydd ar wastra cyfarthiol. Fy nghyfeillion neu fy rodyr a chwior, cyfrifwch chi'n llawenydd pur pan syrthiwch i amrywio brofedigaethau, gan wybod bod y prawf o'r eich ffydd yn magu dyfal barhad. A gadewch chi dyfal barhad gyflawni ei waith, er mwyn chi fod yn berffaith a chyflawn, heb fod yn ddiffygiol mewn dim. Ac os oes un ohonoch yn ddiffygiol mewn doethineb, gofynnau gan Dduw, ac fe'r hoddir iddo. Oherwydd mae Duw yn rhoi i bawb yn hael a heb ddanod. Ond gofynnau mewn ffydd, heb amaeth, gan fod y sawl sy'n amau yn debyg i don y môr, sy'n cael ei chwythu a'i chwalu gan y gwynt. Nid yw hwnnw, ac yn tai rhwng dau feddwl, yn ansicr yn ei holl ffyrdd i dybio y caiff ddim gan yr arglwydd. Dyle'r crynodyn ddisgybl yn falchio pan ddyrchedir ef, ond yr un cyfoethog yn falchio pan ddarostynir ef, oherwydd diflannu o na hwnnw fel ddylun y maes. Bydd yr hael yn codi yn ei wes tanfraid a bydd y glaswell yn crino neu blodeuir yn syrthio a thysnu wedd yn darfod. Felly hefyd y diflannu'r cyfoethog yn nghanol ei holl bywyd a dod. Gwneud fydd y sawl sy'n dal ei dir mewn temptasiwn, oherwydd ar ôl iddo fynd trwy'r prawf fe gaiff yn gorfod y bydd a ddawel yr arglwydd i'r rhai sy'n ei garu ef. Ni ddylai neb sy'n cael ei dentio dweud, oddi wrth Duw y dawn temptasiwn, oherwydd ni allu'r tentio Duw gan drygioni, ac nid yw ef ei hun yn tentio neb. Yn wir, mae rhywun yn cael ei dentio, ei chwant ei hun sy'n ei dynnu ar gyfeirion ac yn ei hudo. Yna, y mae chwant yn beichiogi ac yn esgor ar bechod, ac y mae pechod ar ôl cyrraedd ei lawn dŵr yn cynheglu marwolaeth. Peidiwch â chymryd eich camarwain fy nghyfeillion arwydd. Oddi uchod ydaw pob rhoi da a phob rhodd berffaith. Disgyn y maint oddi wrth dad goliadau neb, ac iddo ef ni pherthig na chyrnewid na chysgodd troadau rhod. O'i fwriad ei hun yn cynhedlodd ef ni treiau'r gwirionedd, mwyn i ni fod yn fath o flaenffrwyth o'i creaduriaid. Amen. Iawn, recap bach i ni yn sydyn iawn. Ni wedi bod yn edrych ar yr adnodau cyntaf a hyd at adnod 8 hyd yn hyn, a gweld fod treialon yn gyfle. Mae treialon yn gyfle i ni ymddiried yn llwyr yn yw, ac i gryfhau ein ffydd, ac i feithrin dyfal barhad. A mae hwnna'n canlyniad hynny yw ffrwyth yn ein bywydau ni a bendith, ffrwyth a bendith. A dyna pam wrth gwrs felly dyn ni'n gallu cyfrif i'n llawenydd pur pan dyn ni'n wynebu amrywiol brofedigaethau, oherwydd dyn ni'n gwybod beth yw'r canlyniad wrth i ni drystio yn yw. Yr ail beth felson yw fod treialon yn amlygu ein gwendidau ni. Ein angen ni enghraifft am foethinedd yn yr achos yma. Dyna'r esiampl mae Iago wedi rhoi i ni. Ond, dyw hynny ddim yn digwydd mwyn i Dduw ein bychanu ni, ein tarnu lawr. Mae'n amlygu ein gwendidau ni mwyn i ni droi at Dduw a derbyn doethineb yr un sydd ei angen gan rydyn hun sy'n gallu rhoi ein ni. Hynny yw, does dim doethineb yn fod i ein hunain i ni allu llanodwch. Felly, dyw Dduw yn ein gadael ni yn ein diffyg, mae e'n amlygu fe ni mwyn i ni gael derbyn doethineb Duw. Os ydych chi ddim yn fath o steffta, nodyn bach i chi ewch a darllen Diarhegion 2, sydd yn atgyfnerthu y ffaith bod doethineb, yr unig doethineb yn dod o Dduw, a'i fod e'n dod o'r gair wrth i ni bwyso ar y gair. Yn ola wedyn, wrth i ni droi ar Dduw, dyn ni'n gwneud hynny drwy ffydd. Ffydd yn gyfan gwbl yn yw, os chi'n cofio, nid rhwng dau feddwl. Rwy'n wyau ni gyd mewn un basged. Dim rhannu ei gobeithio rhwng diwiau a pethau gwahanol. Mae'n y cyntach bod ni wrth i ni fod mewn ffydd llwyr yn yr arglwydd. Mae yna dentasiwn o ie'n gweddio, mae'n un o'r pethau ni'n gwneud, ond ni hefyd yn gwneud pethau ni'n erbyn hynny falle, ni'n troi at y hynny hefyd yn ei gobeithio yn nhw hefyd. Na, dyw'r arglwydd ddim yn rhannu gogoniant ar eich petai Duw yn ateb i'n gweddiau ni fyna, byddai
statements sydd yn cael ei roi gyda anobeithio wedi cymysgu mewn. Ac yn aml mae gwneud un thema a mae'n mynd off ar tangents braidd wrth iddo fe fynd heibio y pwyntiau gwahanol yma. Neu un thema sydd yn rhywun dros y cyfan, overarching theme, ond bod e'n edrych ar agweddau gwahanol o'r thema yna. A dyn ni'n gweld hynny eto, so mae dal yn edrych mewn gwirionedd ar fywyd y Cristion a heriau y mywyd y Cristion, ond rhai agweddau gwahanol o'r bywyd yna, dyna ni'n edrych ar eto o'r bore yna. A tri pheth yn benodol te, o adnod 9 i 11, mae'n delio gyda esiampl ymarferol o sut i ddelio gyda'r treialon yna. Neu sut mae Duw yn ein bendiffio ni trwy treialon ymarferol. Yna adnod 12, beth yw gôl y Cristion yn pob amgylchedd anodd, ac yn ôl yna, adnod 13-18, beth yw mechanics temptasiwn, sut mae temptasiwn yn gweithio, a sut mae'n bwysig bod ni'n deall hynny, mwyn i gallu clodfori Duw a peidio mynd yn grac gyda Duw, a chwerwi yn erbyn Duw. Felly, un esiampl ymarferol o lawenhau yn treialon, 2 gôl y Cristion wrth wynebu treialon, a 3 dealltwriaeth y Cristion mewn treialon. Felly gyntaf, esiampl ymarferol. Mae'n cymryd rhywbeth pwnc o ddydd i ddydd cyfoeth neu arian, ac yn esbonio i ni sut mae hwnna yn gallu cael effaith arno ni ac yn dod at treialon yn ein bywydau ni fel Cristnogion. Mae rhai sydd heb gymaint arian yn wynebu treialon, a mae rhai sydd gyda lot o arian yn wynebu treialon. Ond, os ydych chi'n Gristion, canlyniad hynny, os yw'n Duw yn gweithio i'n calon hynny, yw ein gwrdd ni yn llawenhau yn ymfalchio yn arglwydd. A dyma sut mae hynny'n digwydd yn ôl Iago te, ac wrth gwrs yn ôl y gair. Felly, mae'r clawd a'r temptasiwn tueddiadau falle i anobeithio, i feddwl eu bod nhw'n neb, i'w gymharu gyda pobl gyfoethog. Dim statws gyda nhw, dim eiddo gyda nhw, dwi'n fethiant. Dyma arall wrth gwrs sy'n nhw'n gallu edrych ar bobl gyfoethog a meddwl fi eisiau hwnna. Dyna beth yw llwyddiant, dyma beth yw statws, dyma beth yw pen draw bywyd yw i ddod fel hynny. Dyna sut fi eisiau bod. Cyfrigennu. Ond hwnna hefyd yn gallu arwain at chwerwi tuag at Dduw gyda llaw, pam nag i fi fel nhw. Fi'n digaru diadwy, ond pam nag i fi fel nhw yn byw bywyd cyfforddus rhwydd, lle fi ddim yn gorfod poeni am y bels ar ddiwedd y mis. Dyna'r temptasiwn dynol i'r rhai sydd yn glawd. A bydde lot o'r Cristnogion fan hyn yn Gristnogion o ddarfer bod yn weddol gyfforddus cyn iddyn nhw gael eu gwasgaru. Bydde nhw arfer bod gyda'i busnesau falle, gyda statws yn y gymdeithas falle. Ond nawr fel Cristnogion, o safbwynt bydol, maen nhw'n neb, a does gan ddim yn ddim. Maen nhw'n mwy na thebyg yn sgwrwndio am ddigon i'w cadw nhw'n fyw o fis i fis. A temptasiwn yw i anobeithio a diganoli a meddwl dwi'n neb. Arglwydd, pam bod ti wedi gadael i hyn ddigwydd i fi? Neges Iago a neges yr arglwydd i ni yw dylai credadu dysgydol ymfalchio pan ddyrchefydd ef. Nawr, sut mae'n cael ei ddyrchafu yw'r gwestiwn felly? Wel, mae'n cael ei ddyrchafu pan mae'n edrych ar ei statws a'i gyfoeth ysbrydol. Pan mae'n cael golwg ar pwy yw yn Crist Iesu. Pan mae'n sylweddoli, hang on, fi wedi bod yn mesur llwyddiant o statws a mesur fy hunan yn ôl ffordd y byd nid yn ôl ffyrdd Duw. Dyna'n rôl hynny. Ond mae'r arglwydd yn ei ras i'r rhai yna yn ei atgoffa. Dyma pwy ti. Os wyt ti'n glawd, os wyt ti'n teimlo, a gyda llaw esiampl i'w cyfoeth, gallai fe fod yn hyd yn oed statws o fewn y gymdeithas, falle, neu iechyd hyd yn oed, beth bynnag yw e.
beth bynnag yw lle o safbwynt bydol i ni'n teimlo bod ni ddim byd ac yn neb ac yn flawd. Sut mae'r arglwydd yn ei gweld? Beth mae'r arglwydd yn dweud ydyn ni? I ni'n blant, Duw y Tad. I ni'n etifeddion teyrnas newydd. I ni wedi'n gwisgo chyfiawnder Iesu Grist. I ni'n gyfoethog gyda pob bendydd ysbrydol o'r nefolion newydd, nôl Effesiau 1. I ni'n ddiffydiol o ddim byd sydd yn cyfri. A mae'r bendithion mae Duw yn ei dywall arno ni nawr yn well na'r cyfoeth bydol yna sy'n cael ei dywall ar rai nawr, oherwydd maen nhw'n para am beth. Pwynt Iago yw, pan ych chi'n canolbwyntio, pan ych chi'n edrych ar ac yn chwennu'ch bethau, chi'n gwybod sydd dod i ben. Chi'n gwybod bod chi'n gallu mynd â nhw gyda chi yn efo'i. Yn ffolinig llwyr. Pyn am ein iechyd, pyn am ein arian, beth bynnag yw e. Os nag yw e'n para, pa werth yw e? Ond nid yn unig hynny yn dweud. Mae yna hefyd angen i'r rhai sydd yn gyfoethog wedyn, yn y llaw arall mewn dweud, i gael ei darostwng. Beth mae hwnna'n golygu? Wel, os oes angen fod y rhai sy'n glawd, os oes angen iddyn nhw gael ei dyrchafu i weld ei bod yn gyfoethog yn Grist Iesu, mae eisiau fod rhai sy'n gyfoethog sydd yn cael ei tentio i ymfalchio yn ei cyfoeth ac i feddwl ei bod yn rhywbeth oherwydd ei cyfoeth, gael ei tynnu lawr. Nawr, sut mae Duw wedi'n tynnu ni lawr? Wel, amal yn cymryd y peth yna i ffwrdd. Ar adegau, mi fydd yr arglwydd yn tynnu ein cyfoeth ni'n tynnu ein iechyd ni, ein statws ni i ffwrdd er mwyn ein atgoffa ni, nid dyma pethau i chi ymfalchio. Nid dyma pethau bwysig i chi i fod i drysori yn eich bywyd chi. Ac yn bwysig iawn, nid dyna pethau i ni fuddsoddi yn nhw. Oherwydd Duw nhw ddim yn para. Os i ni'n treulio'n holl bywyd yn storio lan y trysorau deiarol yna, i ni'n wastad amser. Os mae gôl ein bywyd ni yw i ennill statws ar gyfer ein hunain yn y gymdeithas sy'n ni'n byw yno, ych chi'n wastad amser. Sori, weithio chi, mae'n wir. Oherwydd allwch chi ddim cario'r statws yna gyda chi yn nefoedd. Os ych chi'n meddwl pan byddwch chi'n mynd yn nefoedd ac yn wynebu Iesu Grist, a byddwch chi'n dweud, do you know who I am? O'n i'n llywodraethwr, o'n i'n caplan hyn llall ag arall, o'n i'n beth bynnag chi'n meddwl sy'n yn statws pwysig. Bydd yr arglwydd, einen weithio chi, sori, ydych chi'n nabod chi, neu bydd e'n weithio chi, pan ti'n meddwl hwnna'n impresif i fi? Pan ti'n meddwl hwnna o bwysig i fi? Nawr, cafiat, os ych chi yn cael eich galw i fod y person yna yn y lle yna mwyn clodfori'r arglwydd, nid mwyn cael y statws, ond bod y statws yna yn hyrwyddo gwaith y deyrnas. Gret. Mae angen pobl mewn llefydd o awdurdod sydd yn Gristnogio, ond bod nhw ddim yn neud er mwyn cael y statws, ond bod nhw'n neud mwyn gogwneddu Crist yn ei statws. Gret, dim problem. Ond agwedd ein calon ni yw nid bod ni'n chwennu'ch y pethau yna, mynd ar ôl beth y byd, yn edrych ar gyfoeth ac yn meddwl, petai jyst gyda fi'r pethau yna. Petai jyst gyda fi chydig bach mwy o arian, chydig bach o well, cael chydig bynnag yw e. Mae'n bydd yn problemau fi'n mynd. A bod
Cymraeg a Saesneg, mae'n dod yn adnod i chi gyda llaw. Mae Beibl Saesneg yn cymryd adnod yma gyda adnod 11. Mae Beibl Cymraeg yn ddiddorol yn cymryd adnod yma gyda adnod 13 ymlaen. Mae'n bwysig nodi, fi'n meddwl, hefyd, fod y gair tentasiwn yn y Beibl Cymraeg, ond treialon yw'r gair yn Saesneg. A pan mae'n esbonio hyn i gyd? Bear with me. Mae'r gair yn interchangeable, yn cael ei ddefnyddio mewn ffyrdd gwahanol fel treialon neu tentasiwn mewn cyd-destun gwahanol. Ond mi credu bod hi'n bwysig i ddeall, mae beth yw adnod 12 yw'r fath o grynhoad, nid yn gyfaint ynglyn â tentasiwn, y hyn sydd i ddod, ond crynhoad o beth sydd i ddod cyn hynny. Beth mae'n dweud yw, bron fel bethau yn gorffen i bwynt cyntaf o adnod 1 ar 10 trwy dweud, a fel mae Iesu yn dweud wrthych chi, gwyn ei fyd yn un. Gwyn ei fyd y sawl sydd yn dal ei tir. Rhyw fath o fridge-worthy statement, dywediad, datganiad sydd yn dangos i ni. Dyma beth da i gofio. Gwyn ei fyd y rhai sydd yn dal ei tir. A pam fod hwnna yn bwysig te? Pam fod yn bwysig dal ein tir? Dyma mae'n dweud yn yr adnod, jyst i'n atgoffa ni. Gwyn ei fyd y sawl sy'n dal ei tir mewn tentasiwn, neu byddwn ni'n dweud mewn treialon, oherwydd ar ôl iddo fynd trwy'r prawf, fe gaiff yn goron y byd a addawodd yr arglwydd i'r rhai sydd wedi gael e. Dyma, mae'n pwysig iawn a John MacArthur yn esbonio mewn ffordd da iawn. Perseverance attests to God's approval, for it gives evidence of salvation. In other words, perseverance does not result in salvation and eternal life, but is itself the result and evidence of salvation and eternal life. Gobeithio bod chi wedi deall hwnna, neu drio esbonio fe, mae dyfal barhad wrth i ni ddal ati fel Cristnogion, mae hwnna'n dangos ein bod ni wedi'n hachub, dyna'r prawf ein bod ni wedi'n hachub, nid ffordd arall rhwng, os i ni'n dyfal barhad, wedyn ni wedi cael ein hachub. Sut ni'n gwybod ein bod ni wedi cael ein hachub, i ni yn dyfal barhau? Dwi'n cofio advert yn dod mas am gadair, falle chi'n cofio hyn, advert IKEA oedd e, a fi'n cofio gadair lle oedd gyda ni, Coan chair, ac oedd e'n revolutionary, achos oedd dim cefn iddo fe. So, oedd dim coesau cefn yn mynd lawr, oedd e'n mynd fel hyn. So, y bit mawr cefn sydd gap. Oedd scary am ar y bryd. Nôl yn rhywbeth fel 2002. Ond beth nath yr advert, beth nath pobl IKEA yn yr advert, adeiladu robot machine, oedd yn dynwared, imitator, rhywun trwm yn iste ar gadair ac yn mynd o lan. Rhywun arall yn cofio hwn? Oedd y machine yn mynd nôl a mlaen, so yn imitator rhywun iste a codi, 260,000 o weithiau. Okay? A'r pwynt o'r te, dyma'r person 110 kilo trwm, eitha trwm, yn iste a codi 260,000. Sorry, we're all in the same boat, are we? Lan a lawr, 260,000 o weithiau, ac oedd e'n dal heb dorri. A'r pwynt o'n ymwneud oedd, traed a'n testun. Sut ni'n gwybod fod e wedi wneud o stwff da? Sut ni'n gwybod fod e'n sefyll yn y diwedd? Mae wedi cael ei brofi. Mae wedi cael mynd trwy y ffeis yma o brofi i'r eithaf. Sut ydyn ni wybod bod ni'n perthyn i'r arglwydd Iesu? Sut ydyn ni ddangos i eraill ein bod ni wedi cael ein geni o'r ysbryd wrth i ni gael ein profi i ni bod ni'n sefyll. Mi fydd e'n dangos i ni ac i'r byd ein bod ni'n eiddo i Iesu Grist. Ti'n gwybod beth sy'n hyfryd yw, ar ddiwedd yn ei bywyd ni, byddwn ni'n gallu dweud ein bod ni'n traed a'n testun. Ein bod ni wedi profi yr arglwydd yn ein cynnal ni. A hwn sy'n bwysig, i ni ddim wedi gwneud o stwff da, oherwydd ni wedi gwneud o stwff da pan ni'n troi ac yn derbyn nerth gan yr arglwydd, yn derbyn dras, yn pwysau
pwyso ar nerth yr ysbryd, yn pwyso ar yr enw sydd yn nhw. Dyna sydd yn unig cynnal ni. Dyna sut ni'n dal ein tir. Gwneud byd ni wrth i ni ddal ein tir. Felly, ein bod ni gyda rai, gyda un, gyda y gair i bwyso arno. Chi'n gweld yw'r arwydd ddim yn gadael ni yn ein gwendid neu gyda'r efetau gen i weld os ti'n gallu dal ati at y diwedd. Na. Mae'n dweud, dyma fy ysbryd, dyma fy gair, dyma fy enwys. Pwysa arni. Gael rhanol gwneud i ddal ein tir. A mae'n bwysig yn un, mae Iago yn ddynol. Mae'n gwybod beth yw ei fechu, nath ei fechu digon, just fel ni gyd. Be dwi ddim yn dweud yw, ac os ych chi'n syrthio fel that's it, dyna ni. Chi ddim wedi goroesi. Na, i ddyfod barhau mewn treialon ar y degau, yw pan dyn ni'n syrthio ein bod ni'n edrych barhau ac yn troi yn ôl at yr egwydd. Dyna'r dyfod barhad, bod ni ddim yn dweud o'r efetau sut yw hwn yn gwerthau, fi'n mynd i fynd y ffordd fe yna. Bod ni'n cael ein darostwm, bod ni'n edrych barhau ac yn dal ati yn tair. Ond hefyd rhan bwysig yw bod ni'n tyfu mewn i ddiwydrod yn y dair. Ein bod ni'n dysgu o'n pechod ni, yn dysgu o'n anifeddod ni, beth mae'r agwydd yn ei ddymuno ar ein cyfer ni. Yn drydydd te, ac yn sydyn, dealltwriaeth y Cristion yn mewn treial. Sa'n gwybod os ych chi'n dod i profi sefyllfa, lle falle mae rhywbeth wedi mynd o'i le mewn sefyllfanol, chi wedi cwympo'i bechod, a yr instinct yno chi yw i wedi eisiau beio rhywun arall neu beio di. Pam nes di adael i fi wynebu'r sefyllfa yma? Pam nes di roi fi'n y sefyllfa yma? Mae mor hawdd i wneud, nag yw e? Bod ni'n beio Dyw yn chwelu tuag at Dduw. Dyma beth mae Iago eisiau ni weld fan hyn. Mae eisiau i ni weld beth yw natur Dyw, beth yw natur ni, a sut dyna ni ddelio gyda fe. Okay? Yn gyntaf, adnod 13, nid Dyw sydd yn temptio. Adnod 14, ni yw'r problem yn y bôn. Sorry, wedi ni. Adnod 15, mae'n esbonio ni sut mae tentasiwn yn gweithio, ac yna adnod 16, beth i wneud yna ni. Sut i ddelio gyda hyn i gyd pan mae tentasiwn yn dod. A felly, beth mae Iago'n dweud yw, mae Dyw yn ein profi ni ydy, ond dyw e ddim yn ein temtio ni. Chi'n cofio wrth ysgrifennu nes i ddefnyddio'r esiampl yna o wisgo mabli'n gwrthod cael ei wisgo. A fi fel tad yn dweud wrth gyda chdi, ddim yn gallu gwisgo ei hunan, fi eisiau ti ddod ato fi. Mae Dyw fel tad sy'n cynnig gwisgo plentyn yna. Ond mae hefyd, dyw e ddim yn gorfodi'r plentyn i gael ei wisgo. Mae'n mynd i adael y plentyn yna i drio gwisgo ei hunan os mae'n fawr. Gadael yna i styfnu grwydd. Nes i fod yn darost yn hyn a dod nôl ac yn gofyn. Dyw agwydd ddim yn agwydd sydd yn gorfodi ni. Dyn ni ddod ato fe o'n ewyllus ein hyn. Okay? A dyna beth yw'r treialon. Pan mae treialon yn dod, dyma'r arglwydd yn dweud, dwi yma i ti. Dwi yma i roi nerth i ti. Dwi yma i ddigynnwthwyo di. Dwi yma i roi i ti ddyn sy'n ddiffygio yn ti. Ond y rheswm o pethau'n mynd o'i le, nid oherwydd y treialon, ond oherwydd ystyfnigrwydd y plant. Oherwydd bod ni'n dweud, na, fi'n gallu gwneud yn hynna. Sa'i angen ti. A dyna beth mae Iago yn gwirionedd yn ei ddarlunio i ni fan hyn. Ni fel ei neb sy'n cael ei dentio dweud, ond ni wrth fyw yn dal fan entasiwn. Oherwydd ni allan tentio Dyw gan wirioni, ac nid yw ei hun yn tentio neb. Yn wir, pan yw rhywun yn cael ei dentio, ei chwant, ei hun sydd yn ei dynnu ar gyfeirio ac yn ei hudo. Ei chwant ei hun. Ni. Be sydd yn ni, ei natur, echydurus ni, yn cnawd yna. Nag yw'n wir hefyd yn bod ni'n gallu edrych ar Satan, a bod eisiau beio Satan, fel oedd Adda wedi gwneud. Oedd Efa wedi beio, cofio, Efa'n beio Adda, Adda'n beio Satan. Ond y reality oedd Adda
trin gair Duw fel dylen nhw'n trysori fel. Maen nhw'n trin nhw'n flippant. A dyna reality gyda temptation neu gyda pechod. Beth mae Satan yn ei? Mae Satan yn chwarae rôl. Egon i mlaen. Ychwanegu tanwydd i'r tân. Mae Satan. Ond mae tân, mae'r embers yn afarod. Pwy sy'n deall hynny? Be mae Satan yn ei yw chwarae ar ein diffyg ffydd ni ac yn styfnigrwydd ni a'r caledyn calon ni sydd yn afarod. A felly un peth pwysig iawn i'w gofio yw nid Duw yw'r broblem, nid Satan yw'r broblem, fi yw'r broblem. Ydyn ni fod yn cydnabod ein gwendid ein hunain, ein pechod ein hunain. Ac yna adnabod bygythiad o Satan yn wyddeb hynny. Beth yw dymuniad Satan? Taflu tanwydd ar y tan. Beth yw dymuniad yr arglwydd fyw? Dod yn ei mas o'r tan. Difa tan, cyfaredd ar y tan. Bydd un dywynydd Matthew Poole. He shows the great cause of sin. That lust has a greater hand in it than either the devil or his instruments, who cannot make us sin without ourselves. Wel, ni yw'r broblem. Ydyn ni fod yn cydnabod hynny, a nid jyst yn gael ar y beth yw'r broblem, ond yn wyneb hynny, gan sylweddoli hynny, arglwydd helpa fi. Helpa fi. Yn fy ngwendid, dwi'n sylweddoli bod fi yn fy hunan yn chweddi'ch pethau fi. Bod fi'n edrych am bethau dylen i fynd, bod fi'n tueddiadau i fynd tuag bethau dylen i fynd. Arglwydd newid fy nghalon i. Arglwydd gweithio fi. Arglwydd parhau un hyn o ffwyo fi i roi i farwolaeth yn y hen natur, y hen gnawd, ac i fyw i ti. Fi'n gallu syrthio i naifrwydd gyda hyn. Naifrwydd. Bod ni'n dweud, wel, fel neini, dyna ni, yn sy'n os. Mae Duw'n gwybod. Dyna mae Duw'n gwybod. Ond mae Duw hefyd wedi rhoi ysbryd yn mwyn i newid. Ydy ni'n gwybod hynny? Chwiliwch eich calon. Nawr, mae hefyd yn ymlaen i ddweud, fel yn gwedais i, sut mae temptasiwn yn gweithio. Fel ei bod ni ddim yn troi at Duw ac yn dweud, Duw, pam ti temptio fi fel hyn? Mae'n debyg bod rhai o'r eglwys oedd wedi gwasgaru falle yn dweud hynny, yn cwestiynu Duw ac yn chwernu tuag at Duw. Ond beth mae'n dweud yw na, chi sydd yn troi at Satan mewn gwirionedd, yn chwernu'ch pethau chi. Ac ydych chi'n sylweddoli sut mae temptasiwn yn arwain at un peth, ond bod troi at Dduw yn arwain at rhywbeth arall. Ond mae yna gyferbyniad yn cael ei roi, os ydych chi'n sylwi. Beth mae'n dweud yw, pan mae rhywun yn cael ei demtio, ar hyn ydi pedwar, ei chwant ei hun sydd wedi dynnu ar gyfeirion ac yn ei hudo. Yna y mae chwant yn beichiogi ac yn esgor ar bechod, ac y mae pechod ar y cyfoedd ei lawn dŵr yn cenhedlu marwolaeth. Ond mae'n cyferbynnu hynny gyda adnod 18. Beth yw Duw te? Sut mae Duw yn gweithio? O'i fwriad ei hun yn cenhedlu ni trwy ail y gwirionedd. Mae pechod, mae temptasiwn yn arwain at bechod, a mae pechod yn arwain at farwolaeth. Ond mae troi at Dduw yn arwain at fywyd. Ti'n gweld y wahaniaeth? Mae un yn arwain at fywyd ffrwyth, daioni, twf, a llall yn arwain at farwolaeth. Ydyn ni'n sylweddoli hynny? Oherwydd pan ni'n wynebu temptasiwn, ni'n aml yn gallu meddwl, wel, jyst temptasiwn, dwi'n gobeithio. Sylweddolwch beth yw pen draw y temptasiwn yna. Beth mae'n gallu arwain at. Ond sylweddolwch wrth i ni droi at y Dduw, beth mae hwnna'n arwain at. Twf, bywyd, nid marwolaeth. A gyda llaw, mae'r mwy o ddewydwyr yn cytuno fan hyn, yn yr ystyr bod marwolaeth yn sôn am farwolaeth corfforol yn ddiddorol. Debyg iawn ni yn cyntaf Corinthiaid adeg swper yr arglwydd. Sy'n cofio, yn dweud, peidiwch a cymryd rhan yn swper yr arglwydd mewn ffordd anheilwng. Dyna pam mae rai ohonoch chi'n glaf ac wedi syrthio i gysgu, wedi mynd i gysgu, wedi marw. Gorfforol, marwolaeth gorfforol. Hynny yw bod Duw yn dangos ei fan trwy bod yn sal ac yn marw. Be mae'n gweud yw, mi fydd yr arglwydd yn ein barn ni, os sy'n ni'n cario mlaen i fyw yn ein pechod, ar yr ein yma. Dyw ddim yn golygu bod chi ddim yn garwedig, ond beth mae'n golygu yw bydd Duw
Gweddiwch felly y byddwn ni'n byw bywyd sy'n yn plesio arwydd yn sylweddoli pan ni'n wynebu temptasiwn yw hwn yn byw. Felly peidiwch â bwydo mewn iddo fe. Peidiwch â dechrau'r slippery slope yna. Mae troi at temptasiwn a gadael i temptasiwn ei waith fel rhywun sydd yn sefyll ar ben hewl serth ac yn penderfynu dwi'n mynd i fynd ar ben y skateboard yn lle beidio. Chi'n gwybod lle mae'n mynd? Mae'n mynd lawr ac yn gloi a chi'n mynd i gallu stopo fe. Ond mae'r dewis yn cael ei wneud reit ar y top. Ydw i wedi ildio i'r cnawd neu ydw i wedi droi a gofyn i'r arwydd am nerth yw'r sefyll. Ac mae rhaid i ni fod yn onest fan hyn. Mae hwn yn wir i bob un ohono ni, heb exceptions. I ni gyd yn wynebu temptasiwn, i ni gyd yn wynebu y math yma o her am bethau gwahanol mewn sefyllfaoedd gwahanol. Ond beth sy'n bendigedig yw pwy yw Duw. Beth mae Duw yn ei roi i te? Nid temptasiwn, nid rhywbeth sy'n arfer yn farwolaeth, ond mae'n dweud wrthyn ni, oedd i uchod am pob rhoi da a pob rhod berffaith. Disgyn y maint o ddiwch da goliadau'r nef ac iddo ei rhifferthyn a chynewid a chystwr troadau'r hwyr. Yn geiriau eraill, mae Duw yn rhoi hyn sydd yn dda ac yn wirionedd i ni. A Duw yn newid yn ei natur ac yn ei adewyddion. Mae'n trystwyddi. Mae'n solid. Pan ni'n troi at y gael, mae popeth oedd yn wir dal i fod yn wir. Beth oedd yn dda, dal i fod yn dda. Duw na ddim yn newid. Mae'n bwysig iawn yn ein dydd ni. I gofio hynny. A fel wedys i, sut mae hwn wedi cael ei adolygu i ni pwy yw Duw? A bod yn ddigwydd. O'i fwriad ei hun ac yn hedlodd ei hun trwy air y gwirionedd. Mwyn i ni fod yn fath o flaenffrwydd o'i greaduriaid. Ac felly, chlod i'r arglwydd. Chlod i'r arglwydd i fod e darostwm ac yn dyrchafu, yn cyfoethog a'r glan. Chlod i'r arglwydd, gwneud byd i fod coron o'n blaenau ni. A mi'n bod ni'n eiddo i'r arglwydd. Daliwch ati i ddal eich tir. Daliwch ati i sefyll yn wyneb treial o'n bywyd. A peidiwch â phlygu temptasiwn. Yn hytrach, trowch at yr adwy. Mae gofyn am nerth, am gynhaliaeth, am cyfan sydd i angen. Yn enwedig trowch at air Duw. Chi'n gwybod pan oedd yr adwy Iesu yn yr yngalwch ar ei wanaf, mae'n ei esiampl perffaith iddi o beth byddwn ni'n neud. Troi at ei gair. Beth nath Iesu pan oedd e'n teimlo'n wan, pan oedd e'n teimlo bod ddim byd arall ar ôl gyda fe. 40 diwrnod yn noson yn yr anialwch. A Satan